Әкешім, асқар тауым мұнарымсын. Жігер берер көңілге шынарымсын. Өмірдің не бір қилы сынағына балаң үшін әр кезде де шыдағансын. Сізден алдық тәрбие тәлімді де азамат боп өсіп келеміз қазір міне. Аман болшы әкешім, асқар тауым. Қарыздармыз біз сізге мәңгілікке. Анашым, бұлағымсың мөлдір тынық. Өмір есігін аштырдың қиналсаң да. Қарыздармыз біз сізге мәңгілікке. Ауырмашы, анашым, әр қашанда. Анашым, шуағым боп нұрын шашқан. Күлімдеші, нұр жүзіңе арай шашқан. Ешкімде тең келмес бір өзіңе. Таным боп әр күн сайын күліп атқан. Бас иелік әр қашанда анамызға, әлемнің әке дейтін данасына. Қамшының сабындай ақ бұл өмірде, қымбаттардың жетейік бағасына. Қалдырмайық ұятқа ата-ананы, сақтайық біз ақылын жанашырдың. Біздерді қалай аялап әлпештесе, біз де оларды құрметтейік бар асыл. Көктем келсе бүрін жарған әппақ күлдей нәзігім, күннің әсем нұрын алған тербетеді наз үнім. Көзім мөлдір тұнық аспан, көрсем көңіл жайланған. Жазамын деп саған дастан, күндіз түні ойланам. Ерекшесің аяулы, сені ойлап ояндым. Аңыздағы баяным, жаным аяулым. Ерекшесің аяулы, сені ойлап ояндым. Аңыздағы баяным, жаным аяулым. Қуанышым сен болдың қайғы жасым, таусылмайтын мен үшін бай мұрасын. Қара жерге аспаннан ай құласын, анық менің әйтеуір айнымасын. Жасын болдың сен маған көктемдегі, жүрегіммен қақ жарған от кеудемі. Кезіктірдім мен бұрын қиялымда жоқ пендені. Күйіп жанып содан соң алауладым. Ай, күн барын ұмыттым, самал барын. Сол сезімнен бойыма бір тыныштық таба алмадым. Сен ойламай кезім жоқ көзімділген. Ежіредім сені аңсап егілдім мен. Тағдырыма ризамын сен арқылы. Ақ махаббат дегенді сезіндірген.